Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye umukuru w'igihugu ciza cane c'u Burundi ahejeje guha umubonano wahoze arongoye igihugu ca Nigeria Nyenicubahiro Obasanjo akaba yaje arongoye umugwi w'abagwizatunga benshi cane baje kwitaba ubutumire bwo muri ya nama izohuza abasanzwe bashigikira leta mu bikorwa by'iterambere be n'abagwizatunga. Uwahoze ari umukuru w'igihugu ca Nigeria yaboneho akaryo ko gukeza Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ku ntambwe idasanzwe Uburundi bugezeko na cane cane yuko yaheruka kera mu 1960 aho yakeje kubona ubwiza bw'Uburundi butari buzwi mbere buguma busayangana mu makungu. Yaje rero aje kumubwira ati Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi imbona kazoza mufise yo guteza imbere igihugu c'u Burundi irashoboka izokunda kandi muri urwo rugendo igihugu ca Nigeria kizobaherekeza kizobafata mu mugongo kizobashigikira. Ubwo butumwa rero Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yabwakiriye neza cane aho yaboniye akaryo mbere ko kumubwira amahigwe adasanzwe Uburundi busanzwe bufise abo bagwizatunga bo muri ico gihugu bashobora kuza bagashiramwo imitahe nk'amahigwe novuga ni kama mu gisata c'uburimyi ubutunzi dufise mu gisata c'amasoko ntangaguvu be n'ubutare eka ni ingene Uburundi buhagaze ahantu heza cane hashobora kuba hahuriramwo ibihugu bitandukanye kuvyerekeye uruja n'uruza rw'ibidandaza. Ivyo rero bigatuma Uburundi bushobora kugira isoko nini cane. Muri ako karyo baganire kandi barahanahana ivyiyumviro aho cane cane musanzwe muzi yuko igihugu ca Nigeria kiri mu bihugu vya mbere mugabane wa Afrika bitunze cane. Rero yaboneyeho akaryo ko kumucira ku mayange kumwiganira bimwe mu vyatumye Nigeria ishobora gutera imbere kugira ngo Uburundi nabwo buhakuricirwa bushobora no kubikorerako kugira ngo bushike ku ntambwe ibindi bihugu bigezeko. Uwo mubonano rero wagaragaye nk'ikimenyetso kitabesha yuko iyo nama y'abagwizatunga n'abanyamitahe itegekanijwe ku magenekerezo ya 5 na 6 Garama tanga umwizero yuko imbona kazoza n'intumbero Uburundi bwihaye izobushikako kandi yuko Uburundi bushigikiwe n'ibihugu bitura mu